Badiah Japun di Bangkahulu, panembak kapah di Muaru. Bari ampun sayo daul, sambuilah salam dek basam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuah batang malah pari pucuk bajilo si akajumba, dibawa urang kabatipu. Sungguh pun ambo kapambari, bukannya urang cadik pandai, wujudnya dua nan basimpu. Amboko bukan orang cadik pandai, alim bukan, ulama pun bukan. Sekolah indah di haluan, panganah rintang-rintangan, sakadar dapet dek menyimak. Diadai ambo manggupalang, disarai mungkin jauh sekali. Kok sase ia minta disapungku, kok salah minta ditunjukkan. Salamat mandanakan. Sultan maju lelo di tapi saya tuan di Sultan tibo sembah di tengah-tengah tuh. Sungguh pun Sultan surang dan saya sembah yolah datuk aja tuanku, seratu tuan yang kayu-kayu sado dan hadir di rumah kadang-kadang. Tapi semantang pun baik tunak di Sultan mana tibo sembah kesombahkan kepada Sultan dan bak pituah orang tua juga. Talang Tanjung Barula diambil ke junjung sidia. Malang tak dapat ditulak, mujuah tak dapat diraih. Pihak kepada si mandiang nanku, lah singke umuh lah panjang langkah, lah putui pandang ke dunia, lah tarui pandang ke akhirat, lah tadulu pada kita nan basamu. Dia ada datua dalam nagari nan baico nan bapakai baturun bananyian. Kok sakit biasa silau menyilau, kok mati biasa janguk banyanguk. Batu sakarang kok kini bagi setangahnya tuan yang datang menyanguk dinamoi. Kok sakit lai basilau, kok mati lai bajanguk. Bagi setangahnya sakit indak tasilau, mati saja nan tajanguk. Pihak si sakit nan indak tasilau sajoyo nak dimintakan maaf kepada silang nama pangkah kerajaan nama pokok. Sekian sembah pada tuan. Lah sampai deknya. Dibilang sampai stan sepanjang penyambahan ini tadi nanti tabur di tengah-tengah nanti serak di nan rapmi. Kok didengar lah banyak bunyi, dipandang lah banyak rupa. Tapi samantang pun baik itu dek tinggi nanti ke sayo sigai, jauh nanti ke sayo jalan. Sementara saya memintakan kato diletak dalam bari bana simpan lima goya mananti nyek sakatiko. Dalam bari coba labe lingkung ada jupu sako saya pakai sampai nanti dan. Inyek gunung di tengah. Saya Sultan. Di inyek gunung sembah saya. Para lu Stan. Nyek surang nan saya sombah yolah datuk yo tuanku. Seratu tuan yang kayo sado nan hadir dari rumah kadang kau. Tapi samantang pun baik tu. Nah di nyek gunung mana penyambahan? Para lu Stan. Sambah kesombahkan kepada nyek nan bak bunyi penyambahan nyek tadi. Talang di Tanjung Barula diambil ke junjung Syria. Malang tak dapat ditulak, mujuah tak dapat diraih. Pihak si mandiang nangko, lah singke umuh lah panjang langkah, lah putui pandang ke dunia, lah tarui pandang ke akhirat, lah tadulu pada kita nan basamu. Ba ada datuk dalam nagari nan baico nan bapakai baturun bananyakan. Kok sakit biasa silau menyilau, kok mati biasa janguk bajanguk. Batu sakarang kok kini bagi setangahnya tuan nan datang menyanguk dinamoi. Kok sakit lai basilau, mati lai bajanguk. Bagi setangahnya sakit indak tasilau, mati saja nanti janguk. Pihak si sakit nan indak tasilau,
Sajoyo dimintakan maaf pada silang pangkah kerajaan pokok. Kan begitu bunyi penyembahannya tadi. Banas tan. Ba ada datuk silang pangkah kerajaan pokok. Lari bari maaf tentang itu ya. Limbago baitu kata sultan lah kandati tuan datang menyanguk di namoi sultan ah. Nyek gunung. Dia nyek sahabat. Para lu sultan. Sambahkan kepada inya. Yo nan bak pitu orang tua juga. Jauh berjalan banyak dilihat, lama duit banyak diraso. Kau ada hutang sirih, hutang pinang, hutang mulut, hutang kato nang kemambarian si mandiau nangko di akhirai. Yo sajoyo dan dimintakan maaf yo karilahan kepada tuanku nan datang menyanguk di namoi. Ayo sekian sembah padanya. Limbago baitu kato sultan lakan daati tuan nan datang menyanguk di namoi sultanah. Selangkah turun dari janjang lah diberi maaf tentang itu. Sekian sembah Ustaz. Limbago baitu katoinya ayolah sanang hati datuk silang pangkah kerajaan pokoknya. Sekian sembah.